เราเรียนไหมเว้ยดีเงาะเว้ยเราเรียนไหมเว้ยดีเงาะเว้ยไปบลังฮะบ้านะบ้านตัวก็ไปบิลี่ยูรักบี้อ่ะDalam aku ulang dan. Ah, ulang aku punya 5 kilo. Awak itu ya 5 kilo. Kau. Lalakan kau. Dalam aku sama ini sama orang tugas. Ia adalah panas ya. Tangan kau yang galing. Kau kau. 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 Kau kau.Wala na akong barya-barya lang to eh. Magkano mo mamasahe mo? Ha? Sa'yo? Yun sa'yo? Dugado ko ah. Barya. Oh, sa'yo, 5. Kung ako sa'yo na yan. Ba-vlog ako ah. Wow, hello! Ikaw na rin. Kuya, ano vlog mo? Last time. Siya, alam mo na. Ikaw, ang kanan ko lang sa'yo? 5. Grado ka, okay na yan. Ikaw, Zay. Ano ba yan, kuya? Magsasahay pa yan dito. Okay na to, oh.